tervitused kõikidele vaatajatele. Järjekordselt siis Lämmi järv. Ja tulin proovima siis ahvenat. Täna ilm on selline udune. Õnneks see viimati kodu teed ära ei kaota. Isegi ilma ketsuta on võimalik ära minna, et ei ole hullu. Aga ahvenas väga hetkel nagu aktiivseks ei lähe, et tulin ma proovima siis oma seda praktiku kajaloodi, mis nüüd nagu on olemas, aga hetkel on ta ilma igasuguste ümbristeta õigemini. Ma leidsin sellise lahendus, et viskin siit selle aku välja ja hetkel ta põhja mul ei lähe ja saan siit pilti siis jälgida, et kaks üks siis ahvena poits on käes. Korralik, et näha on, et käivad siin edasi tagasi. Eks siis proovin siin otsida seda aktiivsemat, et see on siis kolmas auk, kus siis nagu vähemalt need kaks otsustasid midagi teha. Eelmiselt nagu ei tahtnud kuidagi. Siin jälle näha, et jutike tuleb üles. Läheb väga äkki. Äkki siis nüüd nii kui ta siia juurde tuleb, nii paneb kui alla minema, et ei tea. Täitsa siuke tunnen, et nagu midagi väga hirmsat oleks seal rõnge otsas. Vähemalt nagu on näha, et siis et kala on all ja päris nad põhjas uimesid pidi ei ole, et ikkagi nagu mingi siukene huvi on, et vast siis natukese aja pärast hakkab midagi põnevamat toimuma. Kala on ikka väga laiski, seal ligema on näha, kui palju jutte siin selle siku juures. Mingi hetk kaovad nad ära, siis mingite meelitustega just kui kõrgemale tõsta siku, nad tulevad põjad sinna järgi, ümber ringi neid seal on, aga võtud on nagu väga harvad. Ei tea, igasugust erinevat mängu, kui proovin vahest miski aitab mingi imelik nüants, aga kett igal aga ei maila, et sellised üksikud, kaksikud tilguvad välja. Et ei teagi, et kas proovida siis seda nii-öelda värske augu taktikat, et minna liikuda selliste väiksemate vahedega siin, et kus siis nagu värske asardi peale tuleb kohe see 2-3 tükki ära ja siis hakkab jälle siukene kassihiire mängna. Ekraan on kõik särge täis. Ennem just haaras üks suur särg seda sikut silmaga. Ja see ei ole täna esimene, et ei saagi vahepeal enam aru, kus on ahvenas või särg all. Aga siin nagu mööda ei pane, et siin paksult kõik. Et võt seda rõõmu selle tirguga siin. Tuleks seda hulga. See ei ole see kala, mille järgi ma tulin. Röövlid haaravad sikut, väikest sikut ja silma. Nüüd on särg. Vingerdab küll niimoodi. Siin ta on. Jube. Tundub, et mida sügavamale, seda hullemaks selle särjega läheb, madalamale tagasi minna.
suure esiku peale hetkel läks miski asi käima. Ja ilma kala silmata võib ka nii vallata, seda kala silma ei tahagi üldse nii hästi. Vaatab, hetkel läks põnevaks. Ekraan on siin võttu täis. Ei, kus tuleb põhjast üles. Lube. Kala on ikka hulga all. Ja nii. Ja väga ilus kala on, väga ilus kala on. Midagi öelda ei ole. Noh, jõu täib. Ai. Mingit hüperust sisse ei tuleks. Sart üle ei läheks nii, aga... Ei tea. No. Ei. Hetkel ei ole nagu isegi mingi tagasi midagi visatama. Ei, kui raamust põhja hakkad ära vajuma. Suud. Hoppadi. Nii. Ei anna konks ära. Nii on sõlm. Ja nii, korras. Nüüd on korras. Sõlme ka sisse jätta. Sellise kalaga sinna puruks ka kohe. Kõik. Suure tõenäosusega siit enam seda käima ei saa. Võib-olla veel. Teinekord see väike puhkepaus ka hea. Ülesse tulid järgi küll. Jah, ei ma tahaksid. Ühte aktiivselt ajaks jälle. See asja käima ajaks on. Suures on. Ai, neid on siin palju. Peaks minema käima uuesti. See haaras südamest põhemusse tuulega ikkagi seda millab kohe krussi.
lahti. Siin kuskil. Veekiht on kala täis. Õrnalt käib juures, ei otsusta ükski. Päris huvi ka ei ole kaotanud sipu vastu. Ei tea, tuleb neid siin üles alla liigutada, vaadata. Kas saab asja või ei saa? Mis asi nüüd on? Oi kõpp! Suur avenus külge pidi jäänud. Sadu! Kuidas löök oli, aga kus ta siis mööda jooksis? On ikka jäve kala siin, jube. Ma mõtsin elmaagis, aga nüüd on haugu otsa tulnud. Tule tulge üles. Ja midagi saa põhjas. Oodata, kuna see tükk toitu suhu kukub, mis just kui ei ole päris see, mis te arvate olevat. Ma ei tea. Vist hakkab, tuleb vaikselt hakata lõpetama seda asja siin. Ma vaatan veel natuke. Läksid jälle käima. Kõrgemale tõstetud põhjast. Ma üle meetri. Ja siin sööb kala. Hetkel proovingi seda horisonti nagu hoida. Nii. Vabadi. Otsas on mul siis uus siukene siku mudel ja kui nüüd siin see osa läbi saab, siis ma räägin, et miks ma tegin sellised sikusid ja mis nagu üline tähelepanek siis nagu eelmine kord osaks sai. Nüüd siin on samases sõbraga ja mul oli kunagi tehtud kuskil 7 aastat tagasi ka selline kitsas sikuna ja tookord mina laskanit käima ei saanud
7-sendist. Ja sorasin seal karbipõhjas ja leidsin selle pikliku sikuna. Ja panin ta otsa. Juhtus mis? Kala. Loomulikult ma sain. Ja minu kala oli kordades see suurem kui nagu need tratsiid, kui oli siis sõbral selle Alaskani peal. Et siit nagu lõi siukene väikene häirekellakene juba põlema, et mida see piklik siku siis meenutab, hakkasin mõtlema. Aga see loomulikult tintina. Ja said nad tehtud, nüüd nagu näha on, et asi toimib. No. Siiski liigutasin ma selle augu siin lahtina. Ja loomulikult teine nüüd, et kala silm oli siiski seekord liignena. Nii huvitav kui see ka ei ole, eks ole? Nii. Ma siis natuke saavast näitan, millised need mul tehtud on. Ja nii ongi. Nii nad vajusid ära laiali. Midagi seal luurab veel. Ära kustus see auk otsa siin. Tuli siit ligi 30 ahvenat ja tuli pärast kaaluks ära, et mis see kaalud nendel kaladel siin on, et natuke väiksem. Need peaks olema selline 100 grammi. Olen kaalu külge. Midagi läks siin. Jah, sellised on kõige väiksemad. Saab tagasi lasta. Mis siukene suure vahvenas. Võtaks mingit sellest keskmist mõõtu ka. Sinna kantida nad tulevad. Kilo 285 grammi, 30 tükki. Nii. Viimane ka veel mõtlen. Nii. Nüüd natukene lubasin. Räägin siis nendest tikkudest. Karp on siin. Karpi ma olen ka siit oluliselt kõigemaks teinud. Et
selles sahklis nad on. Eelmine kord ma püüdsin võt selle peale. Ja see nüüd siis 5 sentimeetrit pikk ja need tegin siis 6 sentimeetrit. Sellised asjad tegin juurde ja ei vedanud ka see kord see piklik siku alt. Ta ikka väga ilusat kala. Siin mõned on see natukene teistmoodi painutusega. Ja need siis 4 tükki sellised tööloomad. Et need meenutavad siis seda tinti, siis kitsad ja ilusti mängivad ka. See kord nii, et neid võib isegi täitsa kohale pakkuda veel. Vaatab, kui see püük lahti läheb, siis saab proovida. Oot siis nii. Mõtlesin, et püüan ma ikka veel natukene, et hasart on haaranud mind seekord. Panin otsa sama piklikus ikkuga natukene teist värvi. Mõtlesin, et see on natuke küünelakiga sõike kollasem. Üks külg tehtud ja konks on nüüd see punane ja mis nüüd tuleb? Ma olen ema siin istunud. Tulnud on sellised kuusad kalad. Ja tänas päeva ikka selline korralik plenga tuli siit välja. Aga valju ma juba pildun tagasi. Sellised maksimaalselt suured. Et siin juba üle 100 grammi ahvened. Mis need ka tagasi? Kes see siia nüüd sai? Ei ole seda nii, aga kartisid põhjaga ja uivedega ja kõigi millega nad siin juba otsa löövad ära ehmatas kalaga. Näete, et asi lihtsalt tuleb ketti. Siis mina olen siin lõpitada. Viib arve alt ära. Ja ilmad äge. Just kui nüüd läks veel tormisemaks ja luisemaks saaks jävedam kala võtma, et keel on juba kalale tulnud. Peabki vaatama sellist lund. Tormi. Kala võtab. Jookandiin. Hakkan ära lõpetama. Ma arvan, et nüüd on see minu 6 kilo käes, mõtlesin, et võtan seekord vähem, aga hasart sai minust võitu. Nüüd sellist kala püüda. Sellist kala ei saa igapäev. Aga noh, et õigel ajal, õiges kohas, õigete riistadega sisse harjutatud käsi ja kus ta pääseb. Küll ta siis tuleb. Et kui see dirigendi kepike
nii-öelda õieti liikuma panna, eks siis hakkab see orkester ka seal all õieti toimima, nii kui öeldakse. Linnad piiravad linna saanidega. Juba hakkavad sellise ohtliku lähedusse tulema. Ei ole ilus, ei ole ilus. Tundub, et neid see ei aita tänan. Nagu see juhtunud see positiivne variant, et üks ikkagi võtab kala edasi ja teised võivad või siia puurida ja mitte midagi neile juhtuna. Sõita ja müristada siin kuridi kõrval. Milleks nad? Nüüd nad lähevad minema. No nüüd küll aitab 46 ahvenat kokku. Teen ma uue kaalumise, kärje võtan välja. Ja kõigepealt võtan selle tänase suurima ahvena kaalu ära. Ka siia poole kilo kanti tulema, ma olen rohkemgi. Ma pea aega. 415. Nii. Nüüd on soovenud, mis siis kokku saab. Et tuleb see minu 6 kilo siis siiski ära. Nüüd ahniti siin natuke rohkem. Ja. Nii. Kohe selgu tüde. No, saigi juba rohkem, kala on ikkagi suur. Mis ta siin vilgutab? 8 kilo näitab. Jäi selle. Kaheksa 0,65, ütleme 8 kilo. No hea, see ka veel paras kogus, aga rohkem küll. Ei. No võt. Sellised. Läks mul natukene lappama, nii kui öeldakse. Nüüd asjad kokku. Ja kuskilgi on kodude. Ja see seal pole. Hästi. Et need sellised kitsad sikud töötavad. Nii. Et selle nende sikud üle tuleb veel nii kui öeldakse mõelda. Et juba teist korda on nad endast heast küljest näitanud. Ja vaatab, mis see edaspidi nad teevad. Nüüd koju. Kõik ära ei jäätunud siin. Jube. Tema kodus üles sulata.